Lungdam takin hong kimusak kik i biak Topa Pasian in a minthanna pahtawinate tang ta hen. Halleluiah. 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 I Topa Pasian hoih mahmah in ah, inn lam pan i ngaihsut ciangin America gam pen siatna nopna khempeuh kicinna ahih manin America gam tung leng Zomite kisia lua kha ding hi cih pen Pasian nasemte le nu le pate ka dahna uh hi. Ahi hangin tutung kong pai tha ka ngah mahmah pen, hih lai mun kong tun ciangin ah khangno tampi, kong pai masak 2013 pek a piangthak tampi tak tu dong na kipsuak hi ci ahi zongin, kong pai kik a, nikum a te tu dong na kipsuak hi cihte ahi zongin ah ka zak manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Thawngkhual hong hawh in ah ka hotel ah, Sia aw, 2013 nong pai a, hoih tak Pasian mai-ah ka ki-apkhiat a kipan pen nungtolh nawn vet lo hing ci mawk ahi ve. Tun pen hotel ah na tawlnga hithiat in ni 10 sung ken tavuan la ding hing ci. Siamah nu kia na pia khin ta ing ci lai vaw. Ai na. Aman bang ci hiam cih leh, America gam tung kei leng kei pen kisia ding hing ci zaw mawk ahi ve. Halleluiah. Kawlpi om lai leng pen kei hih banga nungta lo ding, kei kisia ding hing. Pasian in kei ka hoih nangin America gam hong puak hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih takah i pastorte, i siate in ah hoih takin ah hong na kem in ah, i tuucingte in ah tuute hoih takin ah hong na cing hi. Tua mah bangin lapgip na piak zawh loh ding dong un ah Kawlgam panin zong Pasian in ah a mizatte, a nasemte hun bang kicing lo liangin ah hong puak. Hunpi na piak uh om, teci panna na piak uh om, a kikhawm maimai dia na na letkhan uh zong om. A tua khempeuh a lom a tanga hih lai mun hong tunna in ah i Pasian in Zomite pen kepcih taka hong tuamkepna hong lahna ahi ve. Halleluiah. Na cimtak mawk lo ding na hi ve ua, siate hong paipai pen. Bang hang hiam cih leh ei thu a kipai thei hi lo. Pasian in ah hun hong piak sung bek kipai thei. Ni khat ni ciang na gam uh ki-ukna thu hong kikhel ding, America kumpi hong kikhel in ah Kawlgam mi peuhmah America hong zin thei lo ding ci ziau le pen i ut zong a kizin thei lo ding ta. Tun zong a beisa sang visa kikhak zaw in ah, nikum kong pai ding a pen visa tho a, a zing ciang ta visa kithoh ci leng, visa tho a ka pai ciang uh a zan a lut khempeuh kikim kik pian mawk in ah, a loisai nang zong, nang zong maw kici kei ve. Tun pen ni tha a kilut kei pen lut khat a lut dia hong tuamsap zah bek uh visa thoh ciang a, a tua khan sung nangawn dim zo nawn lo khat kituling leng mawk ahi ve. Na hampatna khat tua bel na zite uh honpi khatin ngah bilbil ahi ve. Tua zi dinga kisam pawl maw, tutung tam khopin ngah tua lungdam huai. Tua lo pen a zin khualzin dinga a pai a siaute pen a ngah lo tamzaw. Tua cianga na hanghang na phunphun kha lo ding. Ni khat ni te Pasian in hun photei hong ci kha le pen i zanuama Pasian nasemte i ngai mahmah zong visa kingah zo het kei maw kei ci hun hong tung ding. Nidangin zong America pai ding pen tua bang mah hi. Sia Kham Note bang, Sia Kap Mangte, Sia Kap Tawngte khawng a pai khak lai-in hampha kisa lua a, Pasian nasem khempeuh in a laisai Pasian in hih pen van pana a khiat hi ci hel a, a kilungdam hun a om ahi ve. Tua pen i neu lai hi lo, zan mah hi mawk ahi ve. Tua ciang Pasian in a Zomi i lomtun kei nang lampi khat hong hon cianga, hihte pen kep lo in ah hih ci koihkoih mawk le hang lamkhial ding uh ahih tak ciangin a cih ciangin ah, siate zong a lom a tanga zin theih nading a hun khat hong hon leuleu ahi ve. Tun pen pha zo ta ci hiam, no zong cimtak i hun a inntek a sia pawlkhat mahmah in zong ei hun zat ding hun nangawn om lo khawng na ci a, pastorte khawng zong phun ta, a mipite in zong na phun ta, inn lama nu le pa pawlkhat in zong no siate va tam pai lua uh cina inn lam sum hong kikhak nawn lo na ci ta, a inn lamate nangawn phun ta. Tua ciang Pasian in hih pen hun pian photei ci-in ah tun pen tawmkhat hong gak ahi ve. Tua sang hong gak zaw lai le pen no ahi taka om sia teng kisam lengleng a, tua mah besan meh khama na kikham phial zong uh a na hawphawp uh a kul ding ta. Amah Pasian khut sungah na om in mawk phun lo ding. Mawk phun lo ding mawk ahi. Na inn ah sum leitawi hong tam pai luat khawng pen na mawk phun lo ding, den kei khawng na ci lo ding. Pasian in mi muan khatin hong koih kei le kuamah hong dak ngiat lo ding hi in ah, huhna hong kingen le pen halleluiah cih ding hi ngiat ahi. Tua khawng na phunphun vial le pen Pasian in nang pen mi kiangah a ngen ding lamah nang A inntek sang a lengla ut tuak zaw cin hong ci le pen mun kilaih ding mawk ahi ve. Mun kilaih thei hi. Tua ahih manin Pasian in ah America tung Zomite kem nuam ahih man a mite hong puak a, thawngkhualte ci panna pen ken tha ngah mahmah hi. Kawlgam om leng pen kei sia ding hi. A hiang Pasian in ka hoih nangin America gam hong puak hi ci mawk ahi ve. America gam pen na tate a siat nang hong kipuak hi lo. A hoih nading hong kipuak hi ngiat. Halleluiah. Halleluiah. America gam pen i manthan nading hi lo. Halleluiah. I picin nading, i pil nading, i siam nading, i liat nading a Pasian hong puak hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Ei pilna tawh tung hi mawk lo piang lawmte, Pasian i hong piak a khuan a zi mate hamphatna thupha lianpi tawh a tung hi na, tua hong pia pa pen mangngilh lo ding hi ngiat. Phatphat mai ding. Halleluiah. Mi khat laptoh ding pen Pasian dah ngiat lo. A niam khat a sangpi a koih ding pen Pasian dah lo. Sila khat pen kumpi a koih ding pen Pasian dah lo hi. A hiang a dah khat om ahi ve. Israel mite pen sila hihna pana gam pia dingin kumpi amau le amau kihuk independence gam khat a koih dih ta. Pasian in haksa sa lo lua tua pen. A hiang haksa a sak lam kah la a gen tawntung pen bang hiam cih leh tu-in ah bawngnawi le khuaizu tui banga a luanna gamah note hong puak ding ing a, note in tuate ne ding uh cin a, tuate ne-in na thau khit ciangun pasian dangte na semin kei hong mangngilh kha ding na hih manun Pasian a dahna pen tua bek ahi ve. A laptoh ding lam pen Pasian dah ngiat lo. Hong laptoh khit teh, na pil khit teh, na hauh khit teh, na liat khit teh, thupha na san khit cianga na puak zawh loh khak ding a lau man bek a hong lamto ngam lo hi mawk ahi ve. Na liat khit cianga zong Pasian a it ngiat dingin na lungsim kizo leteh nang laptoh ding ciangciang pen Pasian in haksa sa lo lua hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua a hong suak To Jesu, theologian te pawl in bel a ut ut uh gengen in ah, December kha in Jesu suak zenzen kei a ci tawh bang tawh hi. Na hiang a ut le la suak hen la, a ut kei le la suak hen la, suak kei hen la. Leitungah ei a dia mi banga hong piang pa pen phawk ni hun khat i bawl pen a hoih ahi ve. A hoih limlim. Phawk lohsa a hoih zaw limlim. Na lawm ngaih pa, na lawm ngaih nu in ah phawk hun khat hong nei kei mawk le pen poi mahmah ding mawk ahi. Hong phawk limlim a hoih. Na birthday bang ahi lopi in na bawl lel ding phamawh lo. A kituak lopi a hong bawlsak ding a hiang nang hong it mana hong bawlsak ahi nak leh pha zo, nang a dia zong hehnam zenzen lo hi mawk ahi ve. Tua hi in ah a thupi zaw pen suak hiam suak lo hiam tuate thupi kei. Mihing in Jesu hong piang hi, tua pen kitel mahmah ahih tak ciangin ah tua hong suak pa hong suah ni khat i ciapteh pen tua pen a thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua a hong suak pa Topa hanga i hamphatna thu tua mah kikumkum nuam hi hang ei. Zawhang a lian 1 panpan suk pah ciciai dih ve. A kipat cilin thu om a, tua thu tawh, tua thu Pasian tawh na omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi. Tua hi a, a kipat cila kipan thu le Pasian na omkhawm hi. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a, a kipiangsak na khempeuh thu tawh loin a piang khat beek om lo hi. Tua bangin ta se le ama thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian in tate suah theih nading thu a pia hi. Tua bangin Pasian tate suahna pen leitung ngeina, nute pate sung panin suahna tawh hi loin Pasian sung panin suahna ahi hi. Tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mucian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia ahi hi. A kipat cilin thu om, thu tawh na khempeuh kipiangsak, thu tawh lo a kipiangsakna om ngiat lo hi. Na khempeuh pen thu tawh kipiangsak hi, ci phot hi. Tua a kipiansakna na khempeuh thu zanga a kipiansakna pa pen leitungah mi bangin hong piangsuk a, mihing hong suak hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua thu tawh na khempeuh Pasian in vantung leitung a bawlna pa pen Sweet December, mihing in hong piangkhia sukin tua thu i cihcih pa pen ko ka mittang uh tawh mu ung in ah, Pasian pianzia nei ngiat mawk in ah, na khempeuh vantung kibawlna, leitung kibawlna, ganhingte kibawlna, mihing a kibawlna pa pen a mipum in ko kiangah hong om hi. Lungdam mah mawk lo ding maw? Halleluiah. Tuni in ah tua thu kikum nuam hi hang. A masa in Jesu hong suak lo hileh, tua thu gen masa nuam hi. Jesu kici mi bangin lei ah hong piang lo hi mawk leh, ei pawl lamet om lo, kikhop hang zong a khiatna om lo, sumpi khiat hang zong a khiatna om lo. Zomite a dingin vantung tun nading lampi om ngiat lo hi photphot. Na gamtat a hoih a bangzah takin na piangthak ahi zongin vantung na tun nading lampi pen a om a om lo. Bang hang hiam cihleh tua Pasian a kibiakna biakbuk sunga Pasian ei Zomi tai leh kithoihna, tua kithoihna anlum a kikoihte, moh a kikoihte pen tua Zomi ta ding kikoih lo, Israel nam 12 ta dingin kikoih hi. Siampipan biakna a piak sima Pasian mai-ah min a valah phei nading minam simna awmdal tunga a kikoih suang manphate pen Israel nam 12 simna hi in ah, tua nam 12te ading bekin siampipa in ah biakna pia hi in ah, tua Israel nam 12 bek Pasian tawh, a nungta Pasian tawh kizom thei hi. Pasian ompihna anlumte zong Israel mi nam khat tek simna hi in ah, Zomite anlum ding kikoih lo, Zomite angsuan ding om lo. Jesu mi bangin hong piang lo hileh, hoih mahmah ta leteh Zomi naihna le hell tun kul. Judah mi lo, Israel mi nam 12 lakah kihel lo peuhmah hell tung dih lel. Biak dan ding zong om lo. Ei a ding biakna hong kipiaksak lo hi ngiat. Tuate pen a midang ci lo in ah, Pasian ngiat in ah biakna a piak ding cianga a galvan ding a bawlsak hi in ah, tua pen i Pasian ngiat in ah ei pawl hong deih lo ci pak ni. A tomin tua hun lai in ah siang lo mawk ih manin, aina, Jesu mi bangin hong piang lo hi mawk leh, ei pawl a ding pen lametna a om a om lo. Lawp kei, diang kei, lam kei i ta zongin ei pawl pen vantung gam tun nading om limlim lo, Pasian cih kibia thei lo. Tua ahih manin ah Jesu mi bangin ah hong pian zenzen manin ah eite a dingin ah kongpi khat hong kihong. Tua awmsuan 12 lakah i kihel theih nading lampi hong kihong. Halleluiah. Halleluiah. A taktakin tua Jesu mi banga hong pian lian ciangin ah Jerusalem biakinnpi sunga kidalna puanpi pen Calvary a sih laitakin hong kitam in ah, siangtho pen mun Pasian tuamomna le mipi kizopna hong kihon lian ciangin pen en minam tampi tak leitungah omsakin, tua leitung panin ah Kawlgam omsakin, Kawlgamten Kawlgam panin minam honkhat omsakin ah, tua Kawlgam ah minam tampi tak amte lak pana Zomiten ah minam honkhat omsak beh lai in ah, tua ciangah tua Zomiten amau Zomi tektek lakah minam honkhat omsak beh lai in ah, tua minam omsak, tua minam nonoten zong amau sungah beh namsak lai lai in, tua na kikhen to sawnsawn in en tua zah khen hi. Ahi hangin Calvary singlamteh tungah Jesu hong sih a kipan leitungah pen minam nih bek om ziau. Tua nam i gengente pen tua zah a thupi nawn lo. Leitungah pen mi nam nih bek om. Awmsuan ding pen 12 kul nawn lo. Jesu hong sih khit tak ciangah pen leitungah pen Pasian ta le Pasian ta lo, leitung mi nam nih bek pha ziau. Pasian mi le Pasian mi lo. Vantung tung ding le tung lo ding. Tua ahih tak cianga khat veiveite minam thu khawng thupisak lua in ah, ei mi ahi lo peuhmah it pha lo cih khawng pen ei Khristiante in i zat loh ding. Nainganzi tamate in bel tua an kuang uaihte a zat le a zat ding hi in ah, a tua pen ei tawh kisai lo. Ei tawh kisai lo hi ve. Piangthak taktak na hih leh a vom mingmeng khat zong pen it mahmah ding mawk ahi ve. A ngo setsat khat zong it ding. A nak kui ngiungeu khat zong it ding. Nak tom tihteh khat zong it ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu hangin a vom a kangte na thu gen nawn lo. Halleluiah. Leitung mi khempeuh in ah Jesu i muh theih nadingin ah Pasian in mi pen nam nih bek a tua Jesu hangin ah hong khen lian. Tua cianga Efesa lian 2 a neu 19, no Gentile mi a cihte eite pawl, no Gentile mite zong pualam mi, gamdang mite hi nawn loin Pasian mi a cihte Israelte, Pasian mite tawh minam khat suakin Pasian innkuanpihte, ahih kei leh Pasian innkuan sung mite na hi ta uh hi. Halleluiah. Halleluiah. No America a omte in ah a citizen ngah ding na hahkat mahmah mah bangun Pasian in ah Jesu sungah i nuntak cianga Judah mi teeltuam i tazila hihna citizen ei pen hong pia ngiat ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Lai Siangtho na sim ciang Piancil pan Mangmuhna donga Abraham ci ta leh, Isaac, Jacob ci ta leh, Israel ci ta leh, Judah ci ta leh, a kigelh thupha a om khempeuh pen kei a hi, kei a hi na cih theihna pen tua hang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu mi bangah hong pian ngiat manin leitungah pen mi nam nih bek om ziau. Mi it theih kisin ding Zomite pen kipantah khial dekdek mawk hi ve. Mi khawng a mudah ding peuh a kipantah kha dekdek hi ve. Namdangte zong it ding. Halleluiah. Halleluiah. Vom ta leh kang ta leh it ding. Tua pen Jesu in ah a luang tawh a lei ngiat. Halleluiah. Tua lungtang pen na lungsimah pai ngiat ding. Ken mi kuate pakta ka hiam cih leh, na zi mahmah bel gilo lua mahmah in ah hong cite khawng pakta lo ka hi ve. Na sanggamte peuhmah pen poi lua mahmah in ah a cite khawng pen pakta lo ka hi ve. Na tate pen thu mahmah hi kei in ah a cite khawng pen pakta lo ka hi ve. Na tute hoih kei thei si e a cite khawng ken pakta lo mawk ka hi ve. Bangbang ahi ta zongin, a hoih a hoih ta kei zongin, ka laisai sia, na zi na tate, na tute, a mel zong hoih thei ei, a lungsim uh zong hoih thei ei, hong cite, hong tawisakte, inn khawng a hoih nau khawng hong domte pen ki-it hanhan mawk ahi ve. Ei it mahmahte hong itsakte pen ki-it hanhan mawk ahi ve. Hih leitungah vom le kang le Jesu in it mahmah a, a luang pia a tat ngiat mite hi in, Jesu in a it mahmahte hi in ah, tua mite na itsak kei le bel, na tate hong gensiat saksakte na it phat loh mah bang dei ve, Jesu tawh na kikal pen. Mi khempeuh it thei a, ngai thei a, na thupi muh theih le bel, na inn ah hong hawh ciangah na tu na tate hong tawisak a, hong nohsaksakte, lengla dangte sah, niangtui a lim zaw deuh na bawl mah bangin, leitungah mi khempeuh a kibanga mu a, aw, Jesu in a luangah a tat hi mawk a ci-a na muh theih a, Jesu it mite na itpih le bel, niangtui lim zaw deuh ngah ding Jesu kiang pan. Thupha a limci zaw deuh teng ke ding. Nang zong Pasian in a zai zaw deuh hong zang pah ding. Halleluiah. Ei pawlpi bek, ei pawlpi bek a cite pawl Pasian in a zaipi a zang thei lo ahi. Khristian ahih nak le kei pawlpi, no pawlpi ci lo ding. Kawlgam ah Pope hong pai in ah lungdam huai mahmah ahi ve. Pawlkhat buai mahmah pungmawk hi ve, peuh gen siasia lai zang. Bang nopmawh lai zang. Kei bang Kawlgam a omte hampha sa mahmah. Kei bang vaite ken a khua ah, a inn ah a va pai ngiat hi in ah, mukha lo ka hi ve. A khua i va pai nangawn a kimukha nai lo pa pen i lawmten puan laisan khawng na silhsak zihziah le laih cia na innteksak mahmah in ah, lungdam huai ahi ve. Lungdam huai hi cih lel ding ahi ve. Na zai muh theih lo, toi muh. Jesu in a it mite na it kei a, na gen siatsiat le nang a zai ding cikmah teng kizang ngei lo ding. A toi mahmah bek hong kizang. A zai mahmah in hong kizang hen na cih le mi khempeuh tawh kilawmta thei ding. Mi khempeuh it ding. Na lengla na pahtakte zong na innkuanpihte hong itsak teng mah a kipakta hi. Lengla in a pin na tate luzang khawng a kiu mawkmawkte pen kipakta lo ahi ve. Jesu in a luang tawh a lei mite pen it ngiat ding. Halleluiah. A zaitaka ngaihsun ding. Tua dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin Jesu hong suak lo hileh Zomite in Pasian i biak theih nading lampi om ngiat lo. Leitung namdangte in zong a biak theih nading om lo. Tua Pasian pen Lai Siangtho ah tam veipi tak Israel Pasian ci se mawk ci ciat ahi ve. A Pasian ngiat zong thukham luite na sim lete pen ei Zomite Pasian cih bang om lo. Americante Pasian cih zong om lo. Germanyte Pasian cih zong Lai Siangtho ah om lo. Israelte Pasian ci mawk ahi ve. Amau le amau nangawn Pasian in ah a kamsangte tung pana mite tungah thu a gen sawn ciangah pen Israel Pasian in tua ci hi ci lai mawk uh ahi ve. A Israel ta hi sitset. A hiang Jesu hong suah lian manin, Jesu hong sih lian manin ah Judah mite bek Pasian pen Zomite Pasian zong hong suak hi. Halleluiah. Halleluiah. Judah mite bek thupha a pia pa in pen leitung bup thupha a pia, nam khempeuh thupha a pia, tua lakah Zomite thupha nak piak diak hi. Bang hang hiam cihleh kilawm lo zenin a lom a tangin ah hong lamto hi. Hong lamto zong hi lo, hong lawnto hi. Hi mawk ahi ve. Pasian in manlang takin ah Jesu i theih zawh kum 100 a cing khin pan bek hih ciang dong Pasian in hong tunpih hi mawk ahi ve. Halleluiah. America i tun pen lungdam huai mahmah. Kei bang tun thum vei kong paina hi ta in ah, nidang in ah thei lo kai ve, Lansing lam khawng zong va pai ngei kai ve. Tu tungah video vai ah tua na siamna tek uh tong panpih tek uh cia ka Facebook ah ka tangko tak cia pen tun Lansing lam a om Joseph Mung, Mung Boih. Tua in pen sia aw kei, a video a zaih lam, editing lam tawh sang a man hi ing in ah, tua lam sang ken hong huh thei ding hi ing ci mawk ahi ve. A lai sai ka lungdam mah si e ci kai ve. I kisap khempeuh phial pen hong huh ding America Zomite om ta mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Australia Brisbane khuapi sungah ka vak le sanginnpi mai khatah Mangkang nungak no nih le Asia tangval khat man golpi taka mi khempeuh muh dia kisuang ahi ve. Mawtaw sung pan mu ka ci ka laisai guai hua a lai-a pen ei Asia mel sia ka ci leh Asia mel hi lo, na lawm Thang Deih tapa hi ci mawk ahi ve. Lainak pil lua. A lai-a zong a khatna ngah, a dang a tuamtuam khempeuh ah zong khatna ngah theih khempeuh a veka khatna ngah mawk ahi tak cianga ci mawk ahi ve. Khatna ngah theihna khempeuh a veka khatna ngah ciamah pen pahtawina a sang ngiat hina cina a mat tam mahmah tawh high school na zo. Ai cia a man pen Brisbane khuabuppi muh dia kisuang ahi ve. Kei zong ka lungdam mahmah cia a inn uh a hawh. Bang lam zui na hiam, nang na mat sang mahmah i te, ei lam bang hileh siavuan khawng, engineer lam khawng kizui ding hi, no lamah bang zui na hiam ka cih leh, sia aw ken movielogy lam lai ing ci. Movielogy a cih ciangin bang a cihna hiam ka cih leh, nang sepsepte hi ci mawk ahi ve. Ka laisai, kei nasep Pasian in kei hih nasep hong sepsakte pen high school a sang mahmah zote khawng inah a na zuih bek dan na hi mawk ahi ve. Mawk peuhmah, mawk peuhmah. Jesu hong suak kei leh Sia Do Khup in tua bang teng hih thei mawk ding maw? Halleluiah. A kipiangsak khempeuh Jesu tawh kipiangsak hi. Tua pa a neite in pen na khempeuh siam nading a khuan a zi om hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hinah Pasian inah nakpi takinah i minam pen hong lamto. A sangpi tak i Pasian inah hong tun nuam hi. Tua ahih manin tua Jesu Zomite lakah Pasian in hong mang lo hi mawk leh, tu dong pen hai cih tak mah hai ding hi ngiat hang hi. Amah leitung tawh ei kizom kha lo. Lai zong nei lo. I cianga lai sima pilna kingah khempeuh ngah lo ngiat ding hi pah. Ei a pen i Pu Pau Cin Hau in lai khat hong bawlsak i cihte hanga tua laibu tawh leitung dangten laibu na thoh lo ahih cianga, ei gama tua in sakhi man hi, tua in vom man hi, vaimim bawkza nei hi cih ciang mah, a tua ciang mah i sim ding lo ngal pen namdangte pilnate i sim nading om lo ahi. Ahi hangin Jesu hong suah zenzen manin en bang hamphatna ngah hiam cihleh, tua lungdamna thu Khup Topa in hong tangko in, tua thu inah eite i mitkhuang vaksakin i lai ding pen Mangte zat alphabet hong zatsak maninah kina hamphat lua i tapidaw hihna pen a kha lam bekah i metna hi lo. Internet, email kici hong kizat theih lian cianga Zomi kici khempeuh pen internet sai-ah kihong in tua banga phung khawngah kizopna om thei nai lo ahih ciah tua lai-ah computer sai mihaute in hong in a tua takah va kitu zihzian Zomi ahih nak lei America, Aussie lam, Europe lamahte tawh khen ziahziah kei. I kumpite cimawh mawk ahi ve. Kawl lai kingah lo mawk ahih cianga amau cimawh kei. Zolai bang lehsin kei in Kawlpau pen Zolai-a gelh hel uh ahi ve. Jesu hong suak mawk ahih ciah tua Jesu en na man kha mawk i tak cianga tua thu hangin i lai ngiat pen alphabet hong hih cianga hih IT lam ei manlang mahmah hong om pheta kizom pah ziahziah, zang thei ziahziah hi mawk ahi ve Jesu hangin. Halleluiah. Halleluiah. I ngeina hoih lo khempeuh hong laihsak. I van gik lua hi ven, i Zomi ta vaisah mahmah hi ve. Numei nuak ciah ding nangawn ciah dan om hi lai hi ve. Na teekte tawh kitawng, na pasal tawh kitawnga na ciah le pen no hong kipih lai-a nong lutna kongpi lam mah na hehta zonga tawn tektek dingin tua pan ciah ding. Tua na ciah leh nang pen hong kisam kik thei. An huan buk pan kitawngin na heh suak ahih cianga phaitam kong hong in a tua na ciah ziau le bel na khantawn kisam thei nawn lo. Hi pong mawk ahi ve. Mo ciah dan ding nangawn om pong mawk. I ngeina lui pen vaisah mahmah ahi ve. Vaisah mah. Khristian hi napi in tu dong a khia zo nai lo pawlkhat om mawk in a, ka vengteng kitawng an buk pana ciah ziau ahih cia ko ngeina kisam thei nawn lo ci mawk ka vengpu in a, a naungek zante kap vangvang kei, kei khasia lok kei. Hih sam lelleng a nu nawi dui a hoih lel lo ding mawk a cih le sam nuam meng a hiang in a, a ciahna man lo, hong lut kik le ko si ding ci mawk ahi ve. Jesu om kei le i ngeinate vaisah mahmah, van gik mahmah hi mawk ahi ve. Jesu om kei leh. Inntuan khin i tate gentehna in kamsiatna tawh a ta nei nai lo, a zi tawh inntuan, a zi si, amah guak, tolten, nuntak khuasak haksa, innpi ah nu le pa huansa ne kik nuam. A hianga a inntuan zawh kum khat cing khin ta ahih cianga kingah nawn lo. Amah hong lut kik le innkuan sungah a namsate khat teitei si ding. Ahih cianga inntal sik kilut kik thei nawn lo. Hi mawk ahi ve. Mawk zezen. Ei inn takpi nangawn kum khat val lawi in kuamah teng lo a i om le kum khat sung tua inn a pusa kibiak nawn kei le lut kik ngam nawn lo ci khawng. Vaisah mahmah. I nupa i hih lai-a inn khat na lam kiukeu in tua sungah na teng in a ei nupa bel ta. Topan thupha hong pia belbel in a i ta bang zing zezen ahih cia, ta bang hau tiltel in a hong khangto in a innkuan tam ta, inn neu lua, kek nuam, kingah lo hi maw. Na huan khangah khuam kua to in a keksuk leteh si ding hi pong mawk ahi ve. Tua ahih ciangah innkuan tam ta leng a kilamsa cia kiphu teltul zen a lum hi pong. Vaisah mahmah sa. Jesu hong pai kei leh mi zong thah kul ahi ve. Pasal khat in a khan sunga gal that a, gal a aih kei leh zu nekna a om tak cianga sihna zong zu ne uh, a tonna zong zu ne uh, gal aih saihna pawi khempeuh a zu kine hi in a. Tun Zo ngeina, Zo ngeina cin si diktaka gen pongmawk in i tangcing khawng i tate nangawn i silhsak hanga tangcing khawng pen tua banga gal that a, gal a aih bel, tua gal a that ngiat, humpi sahang kapa a ai ngiat, tuate zu ding pen a tuama kibawl ahi ve. Tua kibawl hi in tua sihna ahi zong, Nopna ahi zong pawi a kibawl cianga tua zu a tep thei ding pen tang koih ngiat uh ahih cianga, gal ai ngei maw, sa ai ngei maw, amau khuasung khat hi in a mi kithei mawk ahih cianga, tua pen a gal ai, a sa ai, a gal man, a sa man teng in a tua zu lim teng tuamte phiupheu in pasal ahi hanga gal man sa man lo lompite in pen a nuai-ah a sen niam zaw a sia nengneng teng a nuai-ah nesak mawk ahi ve. Tua bek hi lo. A kivui ding tak cianga gal ai ngei lo, sa ai ngei lo, gal man lo, sa man lo pasal khat pen sivui ding tak cianga kongpi a pusuah khuan om lo hi ta. A khan lai-a pasal gamtat banga gamta zo lo pa nang mi gina lo cin ko gawp ngingei un tua dena a bu deuh commando teng in a ut tu tua a ko khit cianga phaitam mun khat tuan khia unah tua ama a luang a pusuah nading uh phaitam lam pana vui mawk ahi ve tua pasal pa pen. Mawk zezen. Tua cianga pasal khat hi le pen gal thah teitei ding i ngei nan tua tawh sawn hi tai ve. Dam sunga pen min hi pen pasal ei hong cih nanga pen a gal cianga zong ei hong dodo tei khol lun a khuavengte khong pai in va that hi lelngel. Zomite pen gal ai sa ai gal hang nam hi ang i ci hanga gal hang nam hi khol lo hi tual that nam hi lel hi ve. A taktakin ah i thupi het loh dan pen Jesu om kei le pen thupi loh cih taka a thupi lo minam, hai cih taka zong a hai minam. Kawlzang hi cia pi om in a zang a na khawl lon na pai toto inah. Tua nangawn pen a lui neh lamah khua na sat leu khuakhung lam lo kikho din an i puakte kisuk puak ding phadawm. Mual tung teng a tengin a tawlam kho inah kholkai zen a van to puak. Zomite kumpi nam mipil nam cia ei le ei kinaupang khem a kiphatphat dih lo. Hai cih taka a hai minam. Zanggam hi cia pi om in na la lo a pilzaw Kawlten zanggam teng ahi na khempeuh phei pai uai va mau. Ei pen a to pai ngiat dinga kiging. A gam ai ten ciang nangawn a sang theithei a khua sat hi ngiat. Tua dinga ei pawl a teng pawl hi inah Jesu om kei le pen zong hai mahmah lel hi ve. I ngeinate zong pen nawngkai mahmah hi ve. Pathat tokhom guan kici cinah thu hoih i gen ding teh tua bekbek tawh paunak pan hi ve. A iang a zatlan a tangthu pen hoih het lo ahi ve. Bang dia pathat tokhom guan kici hiam cihleh nidanga khua khat hi napi in botung le bonuai a venga kido mawk uh ahih tak cianga botungte khat pen bonuai tenah tenpi inah tua monu khat pen bonuai lamah om ahi ve. Tua a teekpa pen galdo a va kuan hi ta. A dang va do lon va kidodo in tua a monu pa ngawng va bantan. Tua cianga a monu pa lutang tawh hong ciah viauviau. Tanglai-a pen mote a za neu mahmah cia teekte lim bawl ding cih thu mawk inah galman hi ta a teekpa pen ama pa aih zenzen hanga galman a lawhcing a gualzo ang tung hi mawk aih cia a teekpa hi mawkin na nuak ci om thei lo aih cianga a na vaidawn kul, a tutphah ding a piak kul, zahtakna a piak veve kul, a pa maitang en kawma. Tua cianga i pa a thatte nangawn tokhom tutphah guan i cih pen thu hoih i gen ding teh paunak zat bela i neih hanga a tangthu hong paina pen amah a hoih het lo ahi ve. Khua le khua kidote bek hi lo. Ei pen ei khuasung mahmah nangawn a kidote hi lawmlawm hi ve. Tua pen tu 97 thuk lai-ah Sihzang minam bup siansuah ka bawl lai unah thuk lai zong botung le bonuai mawhsutna kinei ahi ve. Ko bonuaiten botungte nidangin ka pu ka paten hong thangmat khak cih botungten zong tua bangma mawhsut ahi ve. Ei khang nangawn a a thei lai ngiatten tua mawhsutna hong kihel ahi ve. I khuate a tua ci hi. I behte zong tua bang hi. Thu sut taktak leng zong i sianute tangthu bang zaknop mahmah hi ve. Ahi a sun man kei ni inah i pusukte te i ukpite zong amau le amau mah a kisiasia uh ahi ve. Tanglai in tuni lo maw? Tanglai inah a tangthu bulpi lamah i tangthute tua bang hi mawk ahi ve. Jesu om kei leh i ngeina pen hoih ngiat lo. mi phak theih nading zong hi lo, ei le ei peuh kithatthat lel te pawl hi in, na khempeuh kihta, zu lei nangawn kihta pong. Khualzin ding, vaikuan ding, zu leite inn ah lam a sukkan leh i ma vangin cia i daupai in cia i lungdam. Zu lei khuakhung lama tengte vai ciah a to pai lel kei pen a muh le kik zezen, i ma pai ken ciah khawl dih uh ci zezen. Zu lei tawh zing vaihawm mawk bang ci. Cikpite zong amau a nu a pa mah nam in nungak tangval mah nam aih tak cianga. Zan cia cikpi cih pen no thei nawn lo ding hi khawng a ten. Zu sa neute. Amah hilh cian i kipiak zel kul ahi ve. Zu sa neu mahmahte. Inn sunga a teng nuam maw, i puan khawngte a pet vang nuam nam khat om se uh ahi ve. Tuate in pen amau ei hong su nuam hi se lo ahi ve. A nungak tangval om aih cianga amau na kino in ciamnuih in a nui kei ci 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 cia zahna kimawl a, a nui kei kim lai pen. Khangluiten, te nu aw zel aw, i tuah ngei tuak di ve nin ci ta. Khat teitei a si dia kingaihsun hi mawk ahi. Mi nungak tangval lengkhawm ciamnuih khawng pen ei na sih sawm kei hi ta. Moses. Tua bek hi lo. Amau na kingai bek hi lo, na kiteng hi lai ve, mopawi na bawl ziahziah lawmte, mopa khawng na kitheh ziahziah. Mopawi na bawl na kiteng in ah, na cidam lai de puai cianga ta nei baih hi lai ahi ve. Ei a banga khat a suak cih baih lo, ei pen nih bang pan a ta pen ei hampha ei ci in ah. Amau a tua dan hi lo. Suah khat a sawm sawm suak hi lai ahi ve. Pung mahmah uh aih cianga. A tua cianga amah tua a cikpite nucing ci pak ni. Nucing gai ta hi ta hi ve. A nucing a gai a suah kuan cianga pen kham lama khua dam mahmah aih cianga phalbi lai khawnga nucing gai ta dih mawk aih cianga tua inntekpa Pa Thang hi zeze. Tua pen nau nei dih ta cia mah zong lawp kei aih cianga Walmart lam khawng hong pai hi ta. Nau van kisam zong dia hong pai. Hong pai tak cianga pen i bizu khawng i puan koihna khawngte pen amau a dinga kong taih lian mahmah hi ta aih cianga. Lawm in a laisai ka zonzon om ei hiah ci lungdam lua. A ta neih zah dinga siavuanten tua zah nei nite a cih zah tawh kizui a. Lawm in a i puante, i puan laisan, i pa khawng, i nu a khawng na kei, i puante khawng a bekpipi a na lakhia hi ve. Tua teng tawh amah zi pai in a tun ciang nucing in na dawn kei. Tua tungah lawmte nau nei in a tate na sial tiltel in a, aw, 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 na ci kei amau nuam mahmah. Ahi hangah i Zo ngeina bang ci khang lo ta. Puan laisan na kikei vang. Oi, bawite, na pa nong paisan hak lo ding hi. Na pa lungdamsak un hi ta. Puan dum na kikei vang. E, bawite, na nu khasasak kei naw, sawt nawn lo dia hi aw, hi mawk bang. Bang cih mawk ding, vai sa ngel lo ding maw tua. Mi zi paina khawng ei na sih sawm kei. Han la bang a sak uh teh, e, ka thang ci cia e, ci dep ci cia in a. Ahi hanga, zusa khawng, cikpi khawng, kihta mahmah lel mawk uh ve i pu i pate. Vaisah mahmah. Jesu hong suah lian ciangin, Judah minam lakah hong hel ziau ciangin, i ngeina hoih lo, i thucin hoih lo khempeuh in thu nei nian, thu nei nawn ngiat lo. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in pen inn a neu leh sukkhin nop leh sukkhin ding, tokhin nop leh tokhin ding, lambeh nop leh lambeh ding, tuate pen ei tawh kisai nawn lo. Khualzin ding, zu lei na tokan a sukkan zong phamawh kei. Na puan teng uh a kikei hek leh a kikei nai lo, a thak lei ding hi lel ahi ve. Halleluiah. Kei bang ka puan kei bek hi lo in ka nak ciang hong kei zizi. Ka ihmut hithiat leh ka mai hong ze nualnual in hong kei, hong na vat ahih ciang thakhat a khang lo in ka lawn leh nel luai ciang gulsa in lau in pai hi lai ka hi. Thakhat a ganhing hi mawk in gu nei in tawlkhat ka mai bawk thiaithuai kei. Ai bel si zo het kei sa ming in. Ka puan kei bek hi lo in a mi nangawn hong kei. Daupai tetek, lawhcing tetek, gualzo tetek a Pasian in hong siam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tua Jesu suah kha cia lungdam taka i dawn Jesu pen a dawn tham mah ahi ve. Van gik pua gim mite aw a cih laka tuate kihel ahi ve. I ngeina lu i dan a gik nian nua a vaisah lo kei teng pen hong dawnkhia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Vai khempeuh vengsak. Zek cih bang om nawn lo. Zekkhiatna zong bangci gen mawk dih a sia. Zehtang a tuam. Zek pen a tuam hi lai ve. Amah na khat na hihkhialh leh tua na hihkhialh hanga gimna na thuak ding a om hamtang namte pen zek kici ahi ve. Zek nei i cih pen maw? Na va sukkhak leh tua hanga thuak teitei ding namte ahi ve. Tua ciang amau lau mahmah ahi ve. Zehtang leuleu cianga ken nunga siate hong pai a zehtang kai ve. Ka innkuan uh a kha thungetna khat neih ding thusuak om ahih ciang ka kel kongpi ah laikhai kai ve. Kha zehtan hun a man ciangin hong hawh kik in. Kuamah i pu i paten zong tua dawi a kithoih sungpi a thoih tak cianga pen a konga sawlkhai ahi ve. Tua cianga pen kuamah kihawh thei lo tua sung. Tua kilakkhiatte kihawh thei pan. Tun pen ken pusa bia nawn loin a nungta Pasian bia a lungsim khempeuh tawh innkuana ka zon nop cianga ken zong kha zehtanna nei kai ve. Zehtang kici ahi ve. Tua kithoih hun sunga ei zong na dang sem lo maw? Zehtan i cih pen tua zek i cihte bel hang nei ci mai nei, tom a tomin maw? Tuate pen biakna tawh kisai hi loin cuisen man a tua man hong piak ding uh hi. Aina Sia Gen Pu. Tuate pawl man a tua ma kila ding hi. I lungdam hi. Tua Jesu leitung a mi bangin hong pai maninah a taktakin leitung mi khempeuh pen aman ngeina kibangsak ziau ve. Halleluiah. En Zo ngeina tawh kipi thaman pek guk cih bang puman minman kipia kei in ngeina a thei zozo bang pilsak kei ve. A iang a taktakin Jesu in pen ngeina a kibanga koih ziau. Pasian in a gawmsa mite in khen kei hen hei ziau le. Leitung mi khempeuh a ding vom ta le kang ta le tua mo kipi dan bang nak baih lua. I kingaih mahmah le zong nu le pate kia kiteng nung ci din i lawm Saizang ta vai beng sa veng aw. Ken ka teamte pen kop khat bek gawm zo pian mawk kai ve. Gawm nuam kai cia kei mahmah zu thawl pia va pai. Lai lo ah amau Saizang ngeina zangte hinah. A Tedim lam ngeinate hi le pen zu thawl pia hin a mo kila thei nai lo. Tua ni teng lau uh cih thu khat om din tua va pai kik tektek se ding hinah. A tua dia kei va kiging kaih cianga a thu bek va gengen. Ka va gengen le inntek lam pana thusung tenah a mo tawh a tonpah diang sung hita. Ngeina na kibang luai cianga kei bang kiging lo, a zi nei ding pa zong kiging nai lo pi a, a zi ding va tunpih hi zeze. Jesu a tawh kinaih pian huai ve Saizang ta maw. A kitenna ding khong vai tam kal lo kei haksa lo kei ci bam lo. Jesu sungah i nuntakna cianga pen a man tua a gik lo teng pen phiat ziau in Pasian gawmsa peuhmah mite na khen kei hen hi mawk ahi ve. Ei nute pate zong i tate ngaih luat khong, i tanute i tapate it luat ngaih luat khong pen thu i ngetnget dih mawk ahi ve. Pasian in a gawm aih mawk leh en i deih khol kei ta zonga Topa bel deih masa et kengin a iang nang cia i mawk le cia i lak a kul ahi ve. A kei cihcih tentan om thei lo. Pasian gawmsa mite in khen lo ding. Khangnote nakpipi in na beng un na khut uh. Jesu in a van gik khempeuh a siang dinga amah mi banga hong pai hi ngiat. Jesu om kei leh numeite bang bangzah taka a gamtat a hoih hanga khasima mawh nei hi pongmawk ahi ve. Numei khatin ama numei ngeina nin a neih nak leh tua nu pen a nin a mawh ahi hi ci mawk ahi ve. Kikhawm thei nawn lo. Pusuak khia thei nawn lo. Om ci. Khatkhatte pen ni sagih sa a sau zaw pai thei ahih cianga tua bangte ahih leh zong a tua a bei masiah amah a nin hi ding hi ci. Tua teng a bei khitteh amah hoih taka kipumsil dingin kisiansuah dingin ah vakhu khat tawh siampipa kiangah va pai dingin tua biakpiakna a bawl khit cianga tua nu pen mi siangtho khat hi kik ding. A kha kikte nin leuleu ding mawk ahi ve. Tua piangtakin kha kikte mawh nei hi den kei, mawh nei hi den kei. Kha sima numeite bang mawh nei. Pasalte zong pengsak tuan lo. Pasal khatin a na tui a paikhiat leh tua mi pen a nin ahi hi ci mawk ahi. Amah a lawng khate leh tua a na tui a tukkhakna mun khempeuh zong a nin hi ci lai mawk ahi. Tua ciangin amah pen tui mah tawh hoih taka kisilsiang ding, siampipa kiangah biakna pia ding. Mihing limlim ahih nak leh Jesu Gumpa Honpa sangin khatvei pianthak tawh vangam tung cih bang om lo. I khantawhna mawh nei hi den kei. Mate. Pasal cidamte bangin mawh nei mun mahmah ding hi mawk ahi. Jesu om kei leh vai a sah dan, van a gik dan. Numeite khong a tut hithiat sa mawh nei hi pong maw. A nu a pa na kit lo kei, Pasian zong na kit lo kei, meigong tagah zong na kit lo kei, a lungsim zong hoih lo kei ta leh kha a cin sima mawh nei hi mawk ahi ve. Baih mawk ding maw tua thu pen. Jesu hong suah manin tua i Zo ngeina van gikte, thukham ngeina van gik khempeuh pen aman beisak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tun i hamphat dan pen tua numeite a ngeina hong tun laitak nangawn na dal nading uh tuna mipilte nong bawlsak lel in ah, ngeina neih laitak nangawn a, a mai-ah praise and worship khong makaih hi lai ahi ve. Halleluiah, Topa hoih hi ci ziahziah maw. Mawk peuhmah tua hamphatna numeite in Jesu a phat deuh ding mah hi mawk lo maw mate. Numeite nak lam deuh i cih pen a tua khawng hi pai ve. Nidang hi leh mawh nei in a kikhum cip ding, amah a lawng khate a nin hi lai. Tuate a tutkhakna peuhpeuh a nin. Ama tutna nungah mi khat a tutkhak leh zong tua a tukhapa zong a nin hi ci lai mawk ahi ve. Vai a sah dan pen. Mawk peuhmah tua numei khat in a khasim ngeina a neih thaman a pasal khat zong mawh ahi ve. A hang pen tua a tanu tutna ah a pa tukha, a upa tukha leh a nin hi ziau mawk ahi ve. Numei khat hi khasim lai vuan in ah a nu zong a pa zong ninsak thei hi lailai. Amah bek hi lo. Vai sah mahmah ahi ve. Topa na hoih mahmah ahi ve. Aina numeite, tun pen khasim lai vuan a tun laitak lian nangawn a halleluiah cin diang ziahziah hi. Topa na hoih mahmah hi. Van a zang mahmah dia Jesu in hong koihsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tua thu pen ci, a kipat cil a om thu, tua thu pen Pasian tawh omkhawm a, tua thu pen Pasian hi. Thu tawh loin a kipiangsak na khat zong om lo hi. Tua thu pen hong paipai in ko ka mit tangah ka muh uh Jesu Messiah hong suak a, tua thu pen mi hong suakin kote tawh hong omkhawmin amah pen itna nei a thukhual mahmah hi mawk hi. Mawk peuhmah. Na sungah om Jesu pen setpi ahi ve. Toyota company ten mawtaw piangsak uh hi. Vanleng company ten vanleng piangsak uh hi. Nektheih company ten nektheih lam piangsak uh hi. Setpi khat, setzungpi khat om nak leh tua setzung in ah ama sep ding teng thohkhia ziahziah hi. Na sunga na neih Jesu pen setzung khempeuh, all in one setzung ahi ve. Nam khat bek a hi lo tua Jesu pen. A kipiangsak khempeuh tua thu ahi, Jesu tawh kipiangsak hi. Van a bawl lai-a zong Jesu tawh van a bawl ci mawk ahi ve Pasian in. Thu vive, tua thu bek tawh a kipiangsak hi. A tawpna tua thu pen lei-ah mi bangin hong piang hi, tua i Sweet December i cih pen tua hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua na sunga na neihpa pen na khempeuh, na khempeuh a dinga na sunga hong piang hi. Na neih loh teng neisak ding, na theih loh teng theisak ding, na haihna pan hong pilsak ding, na natna pan hong damsak ding. Halleluiah. Halleluiah. Vanpi leipi bawlna a kizang Jesu tua thu pen leitungah mi bangin hong piang, kote lakah om bek hi nawn lo, Calvary hong si, eite lakah hong om, eite sungah hong teng. Halleluiah. Ka iPad zat pen Sia Gen Pu a kipan mi tampi in buaipih dih zel lai zang ahi. A pilpipi kihaibawl kei uh ahi ve. Jesu om kei leh a siangna khat bek om lo hi mawk ahi ve. A sia lua mahmah, a kihuai lua, langdo khup sungah tua thu hong tung a, tua thu Jesu hong omsuk lian ciangah a sia mahmah langdo khup pen siang hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua thu in a sukkhakna na siang hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ei, Sia Gen Pu, tua na Lai Siangtho tawi pen maw, a laidal pen a tamzaw bang tunte Sente bawl hi, tua Sente i cih pen Pasian a thei ngiat lo hi na. Tua laibu kibawl nadinga sing gua te pana a kigawizana, tua a singte a guate khawng pen tazavuan lopi a a kipua hi na, mawngkhute nasepna hi. Tua hong kipua, tua cianga a gawite, laidal a pian nang a setzung nei ngiatte pen Pasian Jesu cih bang om kei a ci ngiatte hi lai. Tua tena hong bawl. Tua a kibawl nading sumte pen khatin damiah va tai in a mi va thatekin tua pana sumte la. Tua sum pen hong paipai, hong paipai in a, dena i sumpi khiatte lakah zong a pai ve. Jesu tawh kisawhte na siang ahi ve. Dena i khiat sumte mahmah zong mi thahna pana hong pai, naupangte kizuakna, tua khawng pana a kingah sumte zong hong pai. Nu le pa mawhna kibawlna pana a kingah sumte zong hong pai. Jesu tawh kisawh kha kei le na khempeuh a ni na hi ve. A hiang i biakinn sung hong tungin sianun deihtaka hong ap ciangah amah a siang ahi ve. Jesu tawh kisawh khak ciangah i laidalte zong a bawlte nak sian lo, Jesu om lo khawng a ci ngiatte. Tua ten laidal hong bawlkhia. Tua mawhna laidalpi tungah a nungta Pasian thu ahi kammal a taktak a i Lai Siangtho cih zong pen Jesu hi mawk ahi. Thu hi, thu tawh na khempeuh kipiangsak hi, tua thu i cih zong, i Lai Siangtho i cih zong pen a taktak a a lai pen a thupi lo, a tunga pen Jesu hi ngiat ahi. Jesu amah tua zah a vangliatna nei ve, thu tawh a kipiangsak. Tua hi na, a nak sian loh lua laidal tungah Jesu thu hong kigelhsuk cianga, Pasian vangliatna tua tungah hong tuntak cianga, mawh nei laidal khempeuh pen laidal siang suak in a, Sia Gen Pu bangin a laidal a tawi ngiat ciang bek a muang mawk ahi ve. Tua vangliatna a na siat dan. Mawh neite bawl laidal tungah Jesu thu hong kigelh lian ciangah a min nangawn bang kici, Lai Siangtho kici ahi ve. A taktak a a lai hong paikhiatna bulpi lamte pen na siang lo ahi ve. A hiang Pasian kammal in tua laidal tungah hong sutsuk liantak ciangah a laibu min ngiat pen Lai Siangtho. Pasian zat nopna mah hi ve. Thu khat peuhpeuh pen tua banga ngentel taka a ngaihsunte Pasian a zang nuam hi ta hi ve. Sia Gen Pu. Tua hi ve. Tangzang mahmah hi ve. Ka muh dan pen thusia pawi ngiat lo ding pawl a mu ka hi ve. Senior pastor khawng a ut ngiat lo ding pawl a ka muh dan. Pasian in hong zang lel ding, amsa buai pawlpi peuhmah buaisak lo ding. En ministry nei lel ding. Pasian tate tuai lel ahi ve. Kei Emmanuel pawlpi, pawlpi 1500 khawng a pha pawlpi ah kei om ka hi ve. Kei member khat a om lingleng lel ka hi ve. Ken hih Khitui Gospel Ministry tua tutung bang pen video nasepna, Khitui Gospel Video Ministry a ding a hong pai ka hi ve. Ka pawlpi ken buaisak lo ka hi ve. Halleluiah. Kong pai ding ciah ka pawlpi siapipa kiangah thauhkhansa ngen ka hi ve. Tulaitak bang Zangkong ah check up bawl ahih cianga Kawl ah om loin tua nangawn pen a zato omna va lei zonsakin a zato ah saithusak ka hi ve, ka siapipa pen. Ama mindan khat pen gamdang ka paina khempeuh a kithu in ama sai pen ken thei peuhmah tan kei thu in na thu leng hi thei lel ahi ve. A hiang ken ka siapa pen tua cih lo ka hi ve. A zato koi ah i siapa om ci Zangkong ah lei zonsak ka laidal pen amah va thusak ka hi ve. A siapi khawng ut kul se lo. Pasian phatphat ding Topan zat cihtak hong zang ding mawk ahi ve. Halleluiah. I ma pen van cihtak hong vangsak ding mawk ahi ve. Halleluiah. Zomite in tua dan i zat theih tak cianga pen nuam mahmah ding. Jesu om kei le gilo cih taka gilo hi viang. Sia Do Khupte, Sia Gen Pute khawng mi hoihsa zenzen maw no. Pawlpi mite in zong na siate a ding thu ngetsaksak ding. Pulpit tungah vantungmi dan kei a kong dian uh hanga, no lungsim bang lian mah a nei mihingte hi inah ka inn khawng uah gilo thei mahmah veve kai ve uh. Zite khawng interview a na kilim neih khak ding a kidah ai ve. Pulpit a thu a hong gen a, itna thu bekbek gen a hong diang kei sia khempeuh pen vantungmi dan a muh pah ding zenzen lo. Hong hehsak leu cin pen a lau lo tengin Pasian na sem hi mawk in a, teek nung vuai nunga kilai khawng om thei ding mawk ai. A tua bang lungtangpite tungah Jesu a tuksuk tak ciangah siang hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. A tua bang lungtangpite Jesu na sukkhakte vanglian hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu na sukkhakte mi siangtho kici hi mawk ai ve. Halleluiah. Ngeina lui khempeuh laih. Pasian i ngeina masa khempeuh zong laih. Ngeina thak tawh upna tawh gupna ngah theih nadingin lampi hong bawl Jesu pen Sweet December ci a dawn cih takah zong a dawn tham mah ai ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian tanu tapate, Pasian maipha i zon ding a thupi. Pasian in a kammal in hong sukkhak ding a thupi ai ve. Halleluiah. Sia Gen Pu i mawhsak nai lo ai aw. Sia. A kammal vangliatna a gen kai ve. A kipiangsakna khempeuh pen thu tawh kipiangsak hi mawk ai ve. Tua thu in a sukkhakna na a siang hi mawk ai ve. Halleluiah. Dena sumpi kidong teng bang hong paina pen a dik lopi pana mi khempeuh in na zang, na zang, na zang, zangin a mawh luan zong zang, a dik luan zong zang, a hoih luan zong zang, a hoih lo luan zong zang, a thanuam luan zong zang, a thadah luan in zong zang, a mi gensiat hat luan zong zang, a mi phatphat pen in zong zang. Tua teng hong paipai khit cianga ei tung hong tung. Jesu nei mawk na ciah nang kiang tun ciah tua sum pen hong siangtho hi lel ai ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin a kipat cilin thu om hi. Tua thu tawh na khempeuh kipiangsak a, a kipiangsak na khempeuh tua thu zang lo a kipiangsak na khat beek om lo hi. Tua thu pen a taktak ciangin leitungah mi bangin hong piang a, kote tu-in eite sungah hong teng, eite tawh hong om hi ci mawk ai ve. Halleluiah. Vanpi leipi bawlna setpi ingzinpi pen na sungah om hi ta hi. Na tate pilh nang ciang tua set in haksa sa lo hi. Na cidam nang ciang uh tua setpi in haksa sa lo hi. Mi khat na bat nang ciang lellel uh pen tua setpi adingin haksa lo. Bang hang hiam cih leh vanpi leipi bawlna setpi ingzin nang sungah kithuah. Halleluiah. Halleluiah. Tua hangin sang a kah loh a hai penpen Langdo Khup sungah zong tua setpi om ciangin lai a gelh nopte zong gelh thei ei, video a zaih nopte zong zaih thei ei, thu a gen nopte zong gen thei ei, crusade bawl nopte zong bawl thei ei, la phuah nopte zong phuak thei ei, computer zong ama ciang hih thei lel mawk ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua a mawl penpa tungah zong tua ingzinpi na khempeuh pianna thu hong om ciangin mawh neipa pen midik suak a, midik bek hi loin mi vanglian suak hi. Amah lian loin a sungah pen lian ahih manin na mawtawte uh a body hat hi zenzen lai zang lo ahi. A maibuk sungah kikoih ingzin i pau a tam zahzah a vuk lak mual tung a kah zo ahi ve. A tua a nung lama na tutphah teng hanga pai hi lo ahi ve. A ingzin a kai pen a thupi ahi ve. Halleluiah. Mawtaw khatkhatte a design bang hoih het lo lenglang in ahi hang a ingzin pen a hoih mahmah kithuah ciah hat cih taka hat hi mawk ahi ve. Na mel bang hoih pha lo lenglang sim zezen in ah. Ahi hang a piangthak cih taka piangthak mawk na ciah na ingzin hoih lo mahmah ciah vanglian hi mawk na hi ve. Nang pen hoih lo veivai in ah. A taktaka na mel khawng pen hoih lo veivai sim in. Ahi hang Topa phatin tua a vangliatna khempeuh kibawlna ingzinpi na sungah hong om tak cianga vangliat lua na hih cianga na nuai-a tangval hoih tata, nungak hoih tata in ah hong na en kei hi mawk ahi. A Jesu hang mah hi lo maw tua pen. Ka lai sai tam mu peuhmah ka hi ve. Na zi nang a din pammaih si i cih om. Na pasal nang a din pammaih si i cih bang om ahi ve leitungah, bang hangin. Jesu na phatphat peuh lecin na hoih lohna tak tawh ngai ding hi zen. A nu a pan khen ding, a lawmte ban khen ding, tua na ngaih mahmah, a mai khawng a tua ci pi lo maw, gamta zong a tua ci cia hong gensiat tektekte, na lawm ngaih penin a tua hanga ngai ding ta mawk ahi cia, tua phel nang peuhmah baih lo ahi. Mawk peuhmah. Tua na khempeuh bawlna Jesu om nak le vai khempeuh lemtang senpi kei mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hong gensia tuautuaute zong ingzinpi tawh namlam na theih cianga thuak thei na hi ve. Bang hang hiam cihleh tua ingzin pen Pa aw, amau bang ahi thei lo ahih manin a mawhna na maisak in a ci ingzin hi mawk in ah, aina sia gen pu. Hong langpangte khawng pen thupha piak theihna na neihna tua hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ingzin dol le bel tua lamsangte kinu zo lo thei mawk ahi ve. Thupha ngah ni ciai, hau ni ciai, lian ni ciai cite, amen cin tua lamah setnu bai in ah khuakhal lam tawh kibang. Khat veivei mawh maisak ding le piakkhiat ding lamte, nu le pa it ding, gamtat hoih dingte pawl lam cianga i ingzinte pen phalbi lai ingzin, diesel ingzin bang dedek thei ahi ve. Ahi hangin na sunga ingzin pen amau bang ahi thei lo ahih man a mawhna maisak in a ci ingzin hi ngiat. A gilo lo kei pen a maisak pen hang koih thei ingzin. Halleluiah. Pasian nasem a ka kipat a kipan tu dong hong kigensia. Tua ka thugen a live a ana en pawlkhat bangin zong hong na gensia dih lai zezen. Thot zezen. Ka kipat pan hong kigensia tu dong. Ka sihte zong a sih dan man kei ci lai. A tua dong leitung ahih ciangah a om to dih ahi ve. Ahi hang na ingzin pen amah a maisak ingzin, a vanglian lungsim in tua mi i kampau khat lel khawng tawh thadah a nasep ding khat sem zo lo neng nanga thaltuk ingzin hi lo. Amah tua gensiatna i cih, bawlsiatna i cih, zawtna, natna, satna, lungkiatna i cihte pen mawtaw bangin genteh leng lamto ahi ve, i painang lamto pen. Ingzin hoih lote ahih leh pen tawn deda mawk ahi ve, vuk lak aw kah zo lo. Ahi hanga V8 nampiante mawte, tua ingzinte pen lam bangzah taka a toh hanga, a taw banga tun cianga nui viuviau hi ze, na kah zawh lo ve ning aw hi mawk ahi ve. Liva zong tamsik beh zong kul tuan lo, a pungman liva tawh taito viauviau. A ingzin hoih limlim ahih cianga hat hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Vanpi leipi a kibawlna ingzin pen nang hong kipia hi. Tua ingzin in pen na khempeuh, na khempeuh a ding hi. Mawhnate maisak hi. Mi phatnate khawng tawh lungdam lua puk dingte pawl zong hong hisak lo. Mi gensiatna khawng tawh thanem lua a zawngkhal dingte zong hong hisak lo. Tua ingzin pen amah a pai ngei bangah a pai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a hong suak Jesu, thu khempeuh a lumlet a khelpa Jesu pen tuni-in-ah nang le kei i Jesu hi ngiat hi. I ingzinpi hi. I nuntakna a laih ngiat, a laih ngiat mah hi. Na nek na dawn zong hong laih, na nuntak khuasak zia zong hong laih, na mel na sa nangawn hong laih. Jesu hong lutsuk ma-in, hia khaipu, khaipu ding sin. A inn uah nambat 4 fence tai a upa tawh hih mun mahmah kai ve ua. Lamka ah tu lawm. Tun pen Pasian nasempa suak ka ciang ngai mahmah. Den bang ama mawtaw tawh tung kai ve. Ka hoih loh dan a thei mahmah tecite pawl ahi ve. Khatvei over dek taka rambu bang pana hong tuakkhia ka cihna pen amau lupna ahi ve. Amau inn sung ahi ve. A hoih lo ngiat, a sia ngiat nuntakna ah Jesu hong lut tak cianga tua lai-a hong muh sanga tun pen ka mel hoih a sa zaw thamtham hi ta hi. Na mel mahmah zong laih hi mawk ahi ve. Amah tua ingzin pen hoih lo mahmah na khempeuh. Mi sia pua, mi pha hehnem. Mawk ahi ve. Mi siate pua, a phate zong hehnem. Tua hehpihna in a siate zong huam, a phate zong huam hi ci mawk ahi ve la phuak pan. Halleluiah. Tua Jesu na sungah hong lut ciangah i leitung ci le sa mahmah zong a nosuak ding hong bawl. I nuntak khuasiak zia zong a kilam ding thu kham, thu khempeuh pen lum le kilamdangsak. Vaimim le gatam hawphawp kim lai America te an ne phiauphiau a hong koih a, tua nangawn khat veivei teh lei zo lo ta na, bang ka duh mel om kei vua bang cih dia a ci vialte hi tai ve tun pen. Mawk peuhmah. Halleluiah. Halleluiah. Tua ing zinpi pen eite sungah hong tung a, tua Jesu tua thu pen a tunna na khempeuh a siang hi. Mi tawh mawh kha mah teh, mi that kha mah teh, angkawm kha mah teh, iang khitui ta keukeu a, Pa aw, kei hong ceng cin kisikna man tawh na kisik nak leh mi that ngei ngiat lo, nu le pa mawhna a bawl ngei ngiat lo za hong siangthosak. Na hun lui pen sim nawn lo ziau. Tua mawh nei hun pianthak mah teng pen phiat ziau. Halleluiah. Roma lian 1 neu 7, 8, Pasian in a mawhna maisakin a khialhna selcipsak mi thupha ngah hi. Pasian in a mawhna ciaptehsak loh mi thupha ngah ahi. Mawk ahi. Mawhna maisak selcip Jesu sungah. A selna mun lai khat a le hun khat te phek lek kik mawk dei cianga ciamteh lo ci lailai. Halleluiah. Tua Jesu hangin hong kimaisak vanglakte tua a nunglam mawhna peuhmah a kithei a kithei nawn lo nang pen mi hoih cih taka hoih, siang cih taka siang. Halleluiah. Halleluiah. Nuntakna a laihpa hi. Topa zahtakna tawh i vekin a dingto dih ni.